Mateo Kapitulo 27. Ngeni inyang mayabak na, di hanggang punding saserdotes ang punding makatuwa king balayan, mi pulong lang laban kang Jesus, bareng apapate. At ginapos de, at delare ang punding kang Pilato a gobernador. Kanita Judas amiglingu kayo, inyang akit neng miyatulan, sinisyan na in kayang sarili. Sibli na la ding 30 sa laping pilak, karing punding saserdotes, at karing makatuwa. Nga na, ako mi kasala ko, king pamaglingu ko king adayang alang kasalanan. Dapot ila, sinabi ra, nanoy take kami, ikang bala. At silbag no ding sa laping pilak king santuaryo, at mekoya, at linakad, at biniktina ingkay ang sarili. At ding puning saserdotes, pinulot do din sa laping pilak, at sinabi ra, dapat ibaldugla king kaban limus, uling ablilang daya. At may pulong la, at pinyaliro king maranglena ning metong amagtatalo, api kukutkutan karing taong aliwang labwad. Nung inyami palaguan ing labwad ito, ing maranglen ing daya, ang gaman king aldongeni. Kanitapin metupad ing mesabi king pamamilatan ning manulang i Jeremias, ngana, at kinuwaraw ding 30 sa laping pilak, abli ning lialagan, ay nalagara ding mapilan karing anak ning Israel. At penabliro king maranglen ning magtatalo, nung makanano ng inutos daptan kanako ning Ginoo. Ngenipin ni Jesus makatalakadya arapan ning gobernador, at kitnane ning gobernador, nga na, ikapin ning ari ding Hudyos? At Jesus sinabi na kayo, ika, sasabihan mo. At inyang isumbong de ding punding saserdotes ang punding makatuwa, may kibat na anuman. Kanita Pilato sinabi na kaya, mudaramdaman ing dakalabage asasaksira laban keka? Dapot siya may pekibatan metong mang amano. Nanupata ing gobernador, binayang migmulala. Ngeniking pista, kaugalyanan ing gobernador mi bulos king kekaldan, metong amakasukol, itang adwanda. At makimetong laping makasukol a balita king dewakan, amilaguan Barabas. Inyang makatipon lapin, sinabi ng Pilato karela, ninong buriyo akekong pabulos, Ibarabas o Jesus amilalagwan Kristo. Uling ya, baluan napin king binyere keya, uli na ning dirya. At kabang makalulok ne king piyukuman, mitubot siya keya ing asawa na, nga na, kamakelam king banal at tawong yan, uling ing peninap ko king aldo iti, dakal abage mabayat, king uli namo. Ngeni ding punding saserdotes ang punding makatwa, inablok de ing balayan king aduan de Ibarabas, at pasintang de Jesus. Dapot may kibat siyapin ng gobernador at nga nakarela, nino ka ring adwa ing buriyo akekong pabulos. At ila sinabi ra, Ibarabas! Sinabi na karelang Pilato, nanupin ing daptan ku kang Jesus amilalagwan Kristo. Ilangan sinabi ra keya, paburen may mipako. At sinabi na, bakit? Nanong dapat ng marawak? Dapot ila, kukulait lang masikan, ngara, paburen may mipako. Panakit naping Pilato king alayang akarapat, nung bagkus, daragul ing gulo, kinanwayang danum, at menwa siyang gamat king arapan na ning kekaldan. Nga nang sinabi, ala kong kasalanan king daya niting taong banal, ikayo ng bala. At may kibat siya kanita ing mabilog balayan at ngana, dumpake kami ampon karing anak mi, ing daya na. Binulos na ipinkarela Ibarabas,
Dapot pe papalukana ni Jesus at binyene karela bang mipako. Kanita ding kawal ning gobernador de la Reking Pretorio. Ing mabilog a katipunan, pe patulugan de. At linubas de, at pe pasuluranan deng meto nga balabal a maluto. At ginawala kanita meto nga koronang suksok, at pinutong de king buntok na. Ating meto nga timbu king gamat ng wanan. Ampon sinaklawod la arapan na. Susunure ngara. Bapo, ari dingo Diyos. At panlurande, ampon kinuware ing timbu at pinyugat de king buntok. At kay bat deng penyuno, likas de kaya ing balabal, at sinulod da kaya ing tunay ng imalan. Layon de lang luwal, ban ipakure. At panuwalda, ikit de ing meto nga tao si Rene, milalagyuan Simon. Iti pinilit deng tuki ya karela, amigdala king krus na. At inyang miras nala king karinan aaw sandang Golgota, ahing buri ng sabyan, karinan na ning metong abungo. Pepainom deng alak a makilawok at du. Dapot ya, kay bat ng tikman, ena ininom. At inyang apakuran pirakera-kera ing kayang imalan. Pepararanda king pami paningalma. Bang matupad ing gingkas ning manula. Pirakera-kera ing imalan ko. Layon dang pipaningalman. At linukluk la kanita at bintende ka rin. At binilire tulid ding buntok na ing sumbong kaya. Amakanyan apangasulat. Iti ya Jesus, ing ari rading Hudyos. Kanita inaberong pinako kaya dingadwang mapanyabat. Ing metong kingwanan na at ing metong king kailina. At ding lalabas, lilibakan de, pipiling labuntok at ngarang sasabi. Ikang makalasak king pisamban at king lubding at lungaldo at alakad me, iligtas mo ing kekang sarili. Nung ikay nganak ning Diyos, kuldas ka king krus. Makanyan mo naman ding punding saserdotes, lilibakan de, pati na ding eskribas ampon makatuwa. Ngarang sinabi, di nga liwa niligtas na la, ing sarili na aligtas. Ying ari king Israel, kuldas siya nga king krus, at maniwala kay kaya. Manaligya king Diyos, pabustan niyang ikabos na ngeni. Nung kalugurane, uling sinabi na, ako ing anak ng Diyos. At ding mapanyabat aabe ng makapako, lilibakan dyan naman. Ngeni maribat king oras sa kanam, medalundong king meto sikluban, hangga king oras akasyam. At inyang malapit na ing oras kasyam, Jesus kinulay tiyang masikan, nga nang sinabi, Eli, Eli, lama sabaktani. Aying buri ng sabyan, Diyos ko, bakit pepaimburisan mo ko? Ding mapilan at syukarin, panandamda ka niti, sinabi ra, aw sanay Elias niti. At agad ng milayining metong karela, hinanwayang meto nga esponha, at besane king aslam, at biniline king meto nga timbu, at binyene kaya bang ipainom. Dapat di nga liwa sinabi ra, paburenye, albentamo, nung datang niya Elias at iligtas ni. At Jesus, miyuman niyang kinulahit masikan, at binyene ingkeyang espiritu. Ato ini, ing tabing ning pisamban, may gisiyang adwa karake, manibat babo ang galalam, at ginalgal ing gabon, at ding batu may nga bangal la, at ding kutkutan may nga buklat la, at ding dakala katawan ding banal ami patudtud, tinik dola, at inyang luwala karing kutkutan, kay bat ng sinubling may biye, linubla king banal sa syudad, ampon pe pakit la karing dakal.
Ngeni ing senturyon pin, ang ponting abe ng babante kang Jesus. Panakit da king ayon at king bage ame nga palyari. Mitakutan lang bina ngarang sinabi. Tutupin king itiyay ng anak ng Diyos. At atilo naman ka rin ding dakala babae, makarayo lang lalawe. Adeti, tikyande Jesus manibat Galilea, susuyo lakea. Kareti, atilo di Maria Magdalena, at di Maria ay indo ng Santiago at Jose, ampon ing indura ding anak ng lalaking Zebedeo. At inyang katpanapon na, di natangya ing meto nga taong mabandi at tubo Arimatea, aying lagyo na Jose. Iti alagad niya namang Jesus. Ing lalaking iti dinurupya kang Pilato at inawad ni ing katawa ng Jesus. Kanita ipilato inutos na king ipire. At kinuha ne kanitang Jose ing katawan. Binalot ne king meto nga imalan alyensong malinis. At binili ne king sarili ng kutkutan abayong pepakulkul na king bato. At tinulang ne ing meto nga batong maragul king pasbul ning kutkutan. At mekoya. At karinla di Maria Magdalena, ampon ning meto nga Maria, makalukluk tulid ning kutkutan. Ngeni kabukasan na nito, aya ing aldo kay bat ning pamiyadya, ding punding saserdotes ampon Pariseyos, dinurup lang biyagnan kang Pilato. Sinabi ra, Gino, aga na kami king itang mapamirayit sinabi na, kanita pang mabiyaya. Katlong aldo subli kong me. Yutos mo king bantayan de ing kutkutan, ang gaking katlong aldo, amag kang ayande ding kayang alagad at panakawan de, at sabianda king balayan. Sinubliyang may be ibat karing mete, ating tauling kabalatungan, lalo pang marawak king mumuna. Sinabi na karelang Pilato, atin kong meto nga bante, ume kayo, at pakaingatan ye king lalong mayap akabalwan nyo. Ila minelapin, at pekaingatan de ing kutkutan, layon tetakan de pa ing bato, kaya bere ing bante.